Ngā mihi mōrena ki a koutou e te ao. Ara, kai konei, kai maunga kaukau a hau e noho ana, ki roto i pōneke. Ko tēnei te ata o te rangi tuatoru o te wero nui o te māhuru. Ko reira, ai, he nui ngā whea ko kua pā mai ki tēnei wero. I ngana e tehi ki te kōrero mai i te toa, engari tētā e te whakahoki kōrero atu ki a aia. Nā runga i te wero nei, no reira, ko te tehi whea ko i pā mai, kia kaua tātou e whakamā ki te pātai atu i te pātai mena e mōhio ana ia ki te kōrero Māori. Nā runga i tērā, i whai hua a hau, nā runga hoki i te mōhio, e kāno tātou te whakaako i te reo, ko rona i tātou hoki e whāngai atu ana te reo ki ngā hāpuri huri noa i Aotearoa. No reira, ko rona i tātou o te wānanga o Aotearoa, te wānanga o Raukawa, o tira a te ātārangi, te reo Maioha, e rā kaupapa reo Māori nei, ko pā atu ki te tokomaha. No reira, mā te hai te pātai, tēnā tuku atu te pātai, e mōhio ana koe ki te kōrero Māori, tēnā pēr ka whakaitia tēnā pātai, mā reira kōrua kōrero ai. No reira he whea ko nui tēnā, kau e whakamā ki te pātai atu, nā anei te timatanga o te rangi tuatoru o te wero o te māhuru. Mauri ora!